Lisosia support pabakado, tamu ate. The Musia Sadoki as a poqui, dog Sayua de Metoke yete le poquare, do po ori le hoko putiti lala, do tamu ate tiller a over letata a lot athakipu, do tate nyatari dota a athetilo. The Musia Sadotha as a pokisiki, dog Sayua siweda, qua, poakinyo keto lidi, poataga le pecla ato. Le atinyata ridota elo, do kekini I gu toba pu asu, do hinisi kothi mu atha, do muelo tulo yolo. The muse sadota asapokisi lui, do hotokwi puaganyo, do pakiru de pale ye ditata alomu totoko, do nami ule ateri ataku kodedi to akapertheta mu aglelo. Talo plaza do kisiki asapota tileki. Do dune yale timu aklosi wedi le plagala ato he thole ywa do thopo alopeso abulo dollar akle ataki pu dollar tiklowa ya khoni o do theta mule atha thota ta tisiki kelu do tha thowe tala tblo lo do thi ala ni me lata ma blaki pwa kelu awolo talo plaza do kisiki asapoti kui do pwataga ga me hi thokwi ta le wi akelu o le lipu I do Yoa ki hi tokwi ago le thimu apu, do we sosi apu, le a okwe athale lipu ilo. Talo plaza do ki esapo nui, pwa odo ana, mo ana huta le thane sibata opo te pateke, pwa le amanota ne, ye ke he o le thimu owe le yoa aparadisu athakipu lo. Talo plaza do kisi ki esapo tisi lui, Pwale ashu aku atodi to akakredo teta mu do tale nuplo le trade pasu we apune baso gewe lo. Takuto do asado the asapotisi the diletisi nui. Pwale atineta kuthe do pwale amaneta tu satasane baso gewe lo. Age di I taneba one gene taneba close o do ata atho gene tu sotake lo. Apwindo ni tamla peleteke do kiyeta le abanata khele ne no te thot troba do oba muni a owele asutwe do ta thuta to do ta la ta ko pole asuse lo akle ne mikle amu do kiye akle o ko po mita huta pholo ke thawele ta mu athetiti le kiye pole ahine o ogo do pole ahi kha oni ba so ge we lo ta ko do asado tisi ye asapho lui pwa aple le amamu thoke ta ne mita mu athe lo me lota le oni makapwa athalo ta kutodo asado tisita asapotha si pwato pwalo atata ne mita mu athe do pwale amane pwa athata pha ne me pwa kuta the lo ta kutodo asado tisita asapotisi ki tamula le athuni thu tho ne masha pwa athalo me meta le pwa moni ba athane tu aniba do meta mu athe titi lo mo kasaywa kaso ge ke akalu katha so ge ke pwa do kanata pho Dileta leta poetisune de Amen.